Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 3, 15 hari bulan 1 2025 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Sarawak terus nenggap ke penuduk nyadi hub energi serantau ba pengawak tinganjung 20,000 tan metrik metanol keterubah ari Sarawak Petchem ngagai China. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke pemujurnya sebagi ari atur ti deka negap ke penduduk Sarawak Petchem nyadi pemeko besar ba market metanol antarabangsa. Perkaranya mega ngayan ke Sarawak ti berkena ke gas asli ndur ngangkat ke ekonomi. Dan hari ini juga saya menyaksikan metanol kita dari Sarawak ekspor ke negara China dengan dua buah kapal tadi, iaitu sebuahnya membawa 10,000 tan metanol. Bermakna hari ini kita telah mengekspor 20,000 tan metanol. Dan saya difahamkan bahawa sebuah lagi kapal sedang datang untuk membawakan lagi metanol. Premier madah ke inisiatif tinggal bangsang ke Sarawak Petchem 4 tahun ke udah betapi ngau mayuh macam penguji kelebih agi ari sukut agih belanja serta teknologi. Tang pemujur ti udah dijapai kemaya hari tu dekat nyaup Sarawak bersemekih ba renggat global. Ia berjaku munyinya lebuh ti berjadi ke pengawak ngelepas ke kargo ekspor metanol Sarawak Petchem ngau pengerami nasih tanah projek metanol gadung di Bintulu. Lebuh tingenang pengawak ngeluar ke metanol gadung ari Sarawak Petchem, Premier madah ke projeknya dekat ngangkat ke Sarawak jadi sebuah menua ti cakah ngurang ke pengawak ngelepas ke karbon. Perkaranya megak setipak ngau pengeransia menua tu ti dekat ngalih ngagai energi gadung. Dengan hidrogen yang dikeluarkan menggunakan renewable energy, dari sudut kita, kita adalah renewable energy sama ada solar ataupun hydro, kita campur, kita keluarkan green methanol. Jadi saya ucap tahniah kepada Sarawak Petchem kerana mempunyai another project which will become the model to the world that we are active and participate and shaping the green energy transition. Ia megah madah ke projek metanol gadung ianya sebagai hari atur strategik ngemansangka energi itu boleh dikena baru. Metanolnya digagak ari karbon ngau hidrogen ngena energi bakal solar ngau hidro. Metanol gadung dekatnya di fuel marin mampan serta boleh ngurang ke pengawak ngelepas ke karbon dioksida. Berbangunnya bak pengerami kebukai di Bintulu, Premier megah berjadi ke projek ngagak Indo Upis ke baru Kelab Golf Bintulu ti berga 21.82 juta ringgit. Batik Air kemari ngepun ke servis penerbai bilon terus ke terubah ari Kuala Lumpur ngagai Miri. Servisnya ngayan ke Palan ti keempat kompeni penerbai bilonnya di Sarawak sepengudah Kuching, Sibu, Ngau Bintulu. Bilon ti main 63 ikut orang serta 8 ikut kerunya sangkai bak padang bilon Miri serta disambut Upis Dagang Temuai Sarawak. Sama nyambut penata bilonnya Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin. Lebuh ti berjaku yang marah ke servis penerbai bilon barunya sebagai hari atur ti berguna benar nambah ke accessibility ke Sarawak. Nakak kreatu 420 servis penerbai bilon nintiang minggu hari Semenanjung Ngau Sabah ngagai mayuh palan di menua tu. Penyuah penerbai bilon hari Kuala Lumpur ke Miri megak nambah ianya hari 41 ngagai 55 kali seminggu. Tu duduk hari servis penerbai bilon nintiang hari antara Kuala Lumpur dengan Miri hari Batik Air tengujung ke semua penerbai bilon dalam seminggu ianya 14 kali. Ia percaya hari servis penerbai bilon kompeninya dekat memudahkan pejalai serta dekat mengangkat ke ekonomi bagi menua Miri. Pekit recycle berguna benar dikena ngiri pemertiati pemesai guna nyaga rampak benua bak raban nembiak sekolah. Sapi Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawal Berumah ngau Local Government, Datuk Dr. Penguang Manggil madah ke ungkup zon tengah Sarawak, 30 sekolah primary ngau 12 sekolah secondary udah ngau nguluk pekitnya. Ia madah ke pekitnya nempak budaya tinyaga rampak menua. Pekitnya megak dikarap ke uliang ngubah ular rakyat ngurang ke pengawak timuai laluh pemakai. Sarawak ngerikut ke laluh pemakai tik mayuh ke alai 40% ari sampah domestik ianya ari laluh pemakai. We are very, very wasteful. Japan, the portion is very small. Make sure that you finish it. Tetapi di sini, kalau 10 orang makan, you tengok di atas meja ada. And what's left behind is more than half of the food that's being served. Iya bejaku munyi nya ba pengerami nyuaka Perais Pekit Recycle Renggat Zon Tengah di Sibu. SJKC Tiong Ho Sarikei mujur begelar champion ungkup renggat sekolah primary lalu SMK Tung Hua Bintangor ianya champion ungkup sekolah secondary. Sama disuaka ianya anugerah khas ngumpul aluminium, plastik ngau e-waste ti pemadu mayuh. Universiti Malaysia Sarawak Unimas kemari nyain sempekat pemereti ati MOU ngau Komuniti Lada Antarabangsa IPC. Vice Chancellor Unimas Profesor Dr. Ahmad Hatta Rasid madahka MOU-nya dikena numbuhka kerjasama ba perkara pelajar, pemansik ngau tanggung pengawa ba industri, kelebih agi ba industri lada global. Dalam tempoh 3 taun, kerjasamanya deka ngayanka gempung antara Fakulti Ekonomi sereta Pengawa Dagang Unimas ngau IPC ba penemu dagang sereta pemansik. Direktur Eksekutif IPC Firna Azura Eka Putri Marzuki ngarapka Unimas ulih nguna kerjasama pemekut industri antarabangsa ba mayuh macam pengelandik ti ulih disediaka ari IPC. Ia mega meransang Unimas matak mayuh agi pemekut industri antarabangsa dikena meri penemu ngagai bala nembiak ari kuliah ngau seminar. IPC ngau pemekut industri deka terus nyukung Unimas kelebih agi meri penemu ngagai bala nembiak bejalaika projek pemansik ba sekeda perkara ti begunaka pemansang ungkup pemanah industri lada global. Di Kuching, Agensi Pemansang Sri Aman SADA udah nyain sempekat ngau Palan Pemansang Sarawak SDI dikena bejalaika pansik ti bekaul ngau ekosistem ngeluarka padi ba kandang bumai padi Batang Lupar di Sri Aman. Chairman SADA Datuk Seri Rohani Abdul Karim madahka pengawa ti nyain sempekat servis perunding ngau SDI nya diatur ba Wisma Bapa Malaysia kemari. Sempekatnya disain pemangku Residen bagi Menua Sri Aman, Mahra Saleh ngau Kepala Pemesai Eksekutif SDI, Lilia Sim Ahua sereta dikemataka Datuk Seri Rohani. Ari pemujurnya yang madahka perambu pansiknya udah dikemendarka Baam Komiti Pemandu SADA kena 11 hari bulan 6 2024. Sekeda tuju pansiknya ianya beratika penanggul ti ditapi ba pengawa ngeluarka padi ba kandang endur nya. SADA ngarapka hasil ari pansiknya deka mantu orang bumai ba kandang endur nya nambahka penatai pemisi sereta ngangkatka kualiti pengidup sida. 329 iku anak mit Tabika Kemas Parlimen Stampin dirami ba pengerami apresiasi ti diatur ba Dewan Majma Kompleks Islam Kuching. Pengeraminya dipenyadika Kaban Kaunsil Negeri Kota Sentosa Wilfred Yap Yausin. Lebuh ti bejaku yang madahka programnya ulih mantu ngemansangka modal mensia kenyau ari umur 4 tahun. Perintah Sarawak mega ngenatika perkara pelajar ba rakyat dia laban ti ulih ngubah status sosioekonomi ruang bilik sereta ngemansangka menua. Nya alai yang ngarapka apai indai sama besaup mantu ngajar anak sida jadi orang ti beguna lalu nak ngelempaika tanggung pengawanya ngagai tabika tauka sekula aja. Ba pengeraminya ia bisi nyediaka agi belanja RM50,000 dikena ngangkatka pemanah tabika kemas Kampung Stampin. Ia mega bersemaya deka nyediaka agi belanja ti dikena ngangkatka pemanah tabika kemas Kampung Sungai Tapang. Lima iku bebadi nyawa, lalu dua iku agi bakat balat bakal ba penusah bebadi Jalai Alun ngimbai Jalai Stutong Baru di Kuching tengah hari kemari. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Muhammad Farhan Lee Abdullah madahka empat iku bebadi nyawa ba penusahnya kenyadi, lalu siku agi bebadi nyawa lebuh ti diperubatka ba Hospital Besai Sarawak. Ba penusah ti nyadi pukul 12.50 minit tengah hari nya, sebuah kereta bangsa sedan ti datai ari Puak Menggeri dipelabaka terpawah sereta tamak ngagai Jalai Sepia. Kereta nya lalu ngelantak dua buah agi kereta bangsa sedan ke bukai sereta dua buah motosikal. Semua sedanya berumur antara 16 hingga 45 tahun. Polis deka ngetanka siku deriba dikena mantu bejalaika pansik. Deriba ti berumur 16 tahun nya nadai ngembuan lisin deriba. Kesnya ditasat nitihka Seksyen 41 Bracket 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Lelaki ti diripotka lemas ba Sungai Buan Ngemah Kenawit udah ditemu mati kemari. Bangkai Muhammad Hamizan Ridwan, 25 tahun ditemu urung pukul 11.34 minit pagi ari raban ngiga nyelamat ba penyauh 3 meter ari kanan endur iya ti diripotka tenggelam. Bangkai lelaki nya ditemu raban nyelamat ba ai PPDA ti nyelam ba kandang durnya. Bangkai iya lalu diserang ngagai polis ngambil ke diperesa ngau silik agi. Ba penusah ti nyadi lemai hari satunya, Muhammad Hamizan diriput ke nyemerai sungai laban ti deka pulai ke rumah suaya. Taja pia ia dipedak tenggelam maya ti benung ba tengah sungainya. Di Miri, siku nembiak lelaki ti berumur 15 tahun dipelabak ke lemas kena hari satu tu tadi maya ti benung mandi ngau tiga iku agi kaban ia ba Pantai Batu 1 Kuala Baram. Naka lemai kemari operasi ngigak ngau nyelamat agi bedau tetemu ke nembiaknya. Tuai Balai Bomba ngau Penyelamat Lutong Henry juga madahkan nembiaknya dikelala ngau nama Muhammad Iqbal Khairul Hisham. Operasi ngigak kemarinya dipejalai ke bak penyawah 3 km ngagai ulu ngau ilik ari pusat kawalan operasi. Pengawalnya megak dipejalai ke ngagai kanan tasik ngau bak darat. Bak penusahnya nembiaknya nak boleh diselamat ke kabania sepengudah ditaban ke gelombang. Polis Miri nangkap siku lelaki peranak menua luar laban ti dipelabak ke ngereja penyalah nyual dadah. Penerang media ti dikeluar ke Kepala Polis Pelilih Miri ACP Alexon Naga Cabuk madah ke suspek ti berumur 30 tahunnya ditangkap kena hari satu tu tadi bak kandang Morsjaya Miri. Polis megang ngerampas dadah bangsa metafetamin berat 5.2 gram ti berga RM570. Lebuh ke ditangkap, suspek ngebuan dokumen penerang diri empu ti sah. Suspek ditariman sepengelamat 7 hari nyentuk ngagai 17 hari bulan 1 tu dikena mantu berjalai ke pansi. Kesnya ditasan niti ke Seksyen 39A bracket 1 Akta Dadah Berbahaya 1952. Ia mega minta Menteri Mayuh ngambil sama besaup ngelaban penyalah nyual dadah. Ante bisi penerang bekal ngau penyalahnya tau madah ngagai raban polis. Tu nak berita ai iban kita ke pagi tu hari sungai ke Tasik Palestin dekat merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.